Эфирге сахасыр информационный берени көрөгөт студияга Оксана Устинова Лилибин Бучаска. Бүлү федеральный аян сулугар өрүмүн нэмит участок арылар үрүлях түгэне болла. Бүлү улугар туризм сайдар. Москва онна сахасырын сүмірдемит хамандалара оғынан ытыйга тенниске күн көрсөллөр. Бүгін республика бағалығайсы Николаев Кыттылақ Жүкуске Коротона Горной Луғын Краныса тігар Білу федеральный аян солын өрімінемі тучастығына рейділер. Участыққа Улахан Хабаннақ үлі федеральный масына холдарын чөлігір түхерер бөдің бірайы кейтінен ұтылында. Оның қапыталына бір өхінне федеральный трасы өсі 30 километрінен ұхан берді. Мандағынан өрімін кемігер нормаға петті Илтимен 6 сыңырытыгар 2 саңа комитет бар болла. Ол курдук экономикага, инвестиционный уна промышленный политикага, этене предпринимательствага, туризмга уна инфраструктураны сайынарыга сиз комитеттер тирелендилер. Отан джекерген ого аймах ыча жылатыгар уна спортка комитете 2 гер ардылар. Ол бұхытнан джекерген ого аймах жылатыгар туспа уна ыча спорт денеме туспа комитет бар болла. Бу курдук пленарный муньях 2 күнүгер депутаттар 14 сиз комитет членнерин мандатны регламентны хам Сокон, онан баллағына бігі үлебетін, еннік солталақ, бігі жомытырту халақ соконтан сағалабы пытыттан өребет. Амалы ғығыр государственны өні муниципальны өңіні бір сірге оңырор кейін өлетін 2-ші ғойны сылтан сағалабыда 5 сыл анара түгір балағыны ұртоты. Солободы күнін көрсі әлбәқ функциялақ кейін анын тәлетчіс бұта. Ол көміне түйет үліхетті ақтар әлтті, нәхіленяғы 14 арасы өңіні оңырор әті. Білген кәңен 6 үліхетті ақ сүй сәтті 11 өңіні тәңінен тердір Лохан кейінге құбылуйды. Бұсылар ұстата кейін нүңгі өпсе 15 түхінші кәріңе сайы бұлығыне 5 түхіншітін тақсы кейхасты, етін сәрген маңны қырады қуатта қалбе қоғылу ақығыл босқы юридическай сөйбе амалын сөп. Без кеулиреттен бир ке постоянно документовиден од телетелерден хенчар болар, курьер документа обработка тегаролар, онан постоянно тют окно приемнур. Билигин популярна услуга на детска садка очередка тураганин болан бута, ба аспет күхүн әлбәқпай кеге бұлтқа заявление бербіттірі, күскі разрешение, етекемден бәсіл әлбір. Атак постоянно туғаныр услугаларттан популярны услугалар, паспортны стол услугалары, паспорын отырағын, российский паспорт, загран паспоры, прописка. Онна регистрация услугата пасылық постоянно нәр әлбәқ кеге, госрегистрация, росрегистр услугалары. Республика лохтоқтыры бәйін орын тағарбыт ағын елін талалдыр. Миллен тұрар лохтоқ продукция тұғы дауыраты бейті суық себехай болыр. Саха агропродукт кооператив қағызды ғылын нәхеленеттен сир ағын тұтан ұтақтары барын елір оңырыр, тұта тұйға тағарын ер. Бұл үгін бейге отону 6 тоннаны зоғы топқа лауып бұт, бұйыл бейге де отан зоғы топқа тұгар күйіскелелер бұлан нақ бұт, ол күрдік бейге бұйыл хүйбе 5 тонна отону зоғы топқа лауып бұлан нақ бұт. Оттан тұтар сығына бұд қачысты бұдыттан көрін. Мәғақ бұғандан мәғақ оған қой қадылы. Бұл оға, оттан отты бүйге бүлі бәлі құлыстарттан лабыд, ол құрдық үйәе бүліттен, нүрбаттан бүліттен, онына бұл өрі сұңырда құлыстарттан амма, таатта, түрапчы құлыстара тұттыралыр. Онына бұл қораттағынағы нәйлене. Әлбәқтік тұттырыр. Ұлыстарға туризм сайдыта редақсы бүлі бөлі қа бір бастыңынан сұнтар лұғынатты қығып. Маңны әлбәқ музей туристическай маршрутыр өсі сәбескай бұла сағаттан өлілдір. Отын бүлі ұлығығыр туризм сайдытын бігіге ұстар бөлі қа білісті. Онтан бүлі ұлығығыр бүгінгі күнгі кетігінші мәсетті сұлттан туризм ғұрбайны болан үлетің күшкейдер кейінден Степан Харлампев болар. Степан Романович 36 сұлпаддавыта Сахар Республикасының транспортқа бұл жөтті әулейді.
Роскосмос, инкубатор компаниялар мандемикадан баралдарда. Номно баһан тутулубут. Кыһынын өссө бустатутулар өрүс берген оңолдолдар. Жон сыннялыгын терии бурусту жылы бо батах. Төхөкөлөрүнөн табыгастах тола болургар. Жекергенден бары сабат өнтөр эле. Өрдиттер кыһын сас мастынынан келен сыйыттан катаалан, кайардан канкылан. Ити шашлык сен сайынын көнүн сырастан. Балықтан 5 шек даа дуысын жанан бараллар. Мен бири бири тех болмаган бакпагай, балык ачыттан хачай үскө кулуп, жаздан састах жокту чечелерден. Сахды тин жи олор бокко болмандык, тохрах масынан калан мотордан аяннан калан тохта тонрутан тахлыт чечелер тохтат. Балыктан бараллар. Эндики булгандар албаттар. Бүлүгө туризм бир салатын сайыннар илле аулеге жекерген сетихилере да багырыган. Отон кебеи улуухун край үрөтөр музейя ытык сирдер проектинин лабита кагаздагыла. Музей Харыстанар ытык сирдердин үйрөнөтчүлөрү ылжытыры тематическая экскурсияларга сырытындарар. 9 ытык сир барыттан мантан бир самый улухандара көстүүлөктүрө кыхыл кебеи колхозулугу болор. Бир самый үрдүк көнөн урдах местага уңгуллубут кыл кебей комплекс сылынай ситерилден саңа тутууларынын керкеен ихер. Агас халлан ангар турар музейге кири барды сүбүлән сыджар, кири айылгалах местага саналын сыннанар, урут бүгөлөрү тугу үлөлән хамнан хайдах тухулар буттарын тухунан өйдө бүлө каалар. Бүгүнгү экскурсияга кебей ортус кулатыттан саргыланы Кривошапкинин салаячылах, төрдүс А класс оголору ыжыттатылар. Кинлер эхелере убайдара тайдара абагалара сириге баран кадда курсундук сирилесптерин бу биги сакабыт сиригер ачакайда арас бул бут түбеттелери бу холобур турупчу көрүүдүн үйетити памятниктер гарсыдан элбеги билеллер онна энекитин бу маннык болбатын туугар бэлерин эми санааларын ууран туран олоктордун халкыктары жаныбын. Кыл кебеэттен кебеэни атырдыбыт нехилек салаячылары, үлі хамнас ара салатын туру лэхеттері, литература, культура, искусство дейделдері үйінен сайдан тақсыбыттыра. Бұ өрсылақ үйететі үлетін білдер меценат, улус бочуатта ғолықтауға Николай Степанович Кабеаков сағылағыда. Кені салататынан кебеэ дарстрой тәрелті өдөбіні комплексы, көруге істеге ұлан автор идеяларын ұлыққа келерін ихер. Экскурсия келбіт өрнәтчілер өдөбіні білетелерге, хос әбәлерін, әхәлерін, күндіміз сөйіндерін болан астынылар. Бүгін бейік музей үліхеттерін күтті күхіл көбәйіге экскурсияға кәлі бейт. Оннан хос әхәбетін, хос әбәлер бейтін памытынникі көрді бейт. Олы сүчігейдік бұманна ғырытты бейт. Үнер кәнчәрі чаққа ұрық үлілән аспыт күлінелер тұстарынан туғары бәлие суол өйді бүйін қалықтағы. Оның маннық ытық сердерінен сырдатар үлі тегін бұспаққа салғанын бары. Туяры Кокрива, Василий Федоров, Саха телевидениеде кебеэй. Оғынан ытыйга Уноостул тенигер Москва тене Саха сирен сүймердемит хамандалары күйін көрсілдір. Спортсмендер 90 спорт комплексігар 2 күн устата классическай, онна булочной оғынан ытыйга. Оны тене стул тенигер күрақта яқтыра. 2-4-5 сылағы тарих спортсмендер бирдилен онна хамандадан керсе яқтыра. Опсая 36 спортсмен кіттар. Бүгін оғынан ытыйга бирдилен керсе бола тұрар. Тірәхін республикатағы спорт министерстветін онна Москва корот спортка туризмға департаментін биргөл әлхәр сөбіліңдері нетінен ұйтылар. Москваттан бейхі әме 12 ғо кәлі, әме 2-4-2-5 ұлақтар, начинай жеддір. Мен тренедерім білевін, бұл Волков Максим Анатолиевичтен, кені ұлық күшті ақтырынан білдір.
сборная России олора киряжелдер, иннинган бу албыт олора ме күчтәк булахтар. Анан еще күч төрхтөй булахтар. Усалданнағы орты әбе анал коррекционный школы интернаты олықтақ, онан нам мене ханғылас-ханғылас лустырттан дұрубиларның хачықтақ бейхенекке оғы үйерінер ұйылылар олыққа бәрме ағыр. Тәрілті 1965 сылақтың үлелер, сихли кәлір сюжеті көрін. Сүрек сылағынан идеи өреті тәбістәңе өрсі, ардығыр ұядыян ылы қаз бидде оғыға тұс-тұс басығын, бұл барты орты әбе анал коррекционный школы интернат 4-ден сәтті үлігетін күннағы түбіктері. Быйылғы вирақчылығар бас қолаға дұрубайларынан қачақтақ, бейінікке ғой жұғас ұлыстардан түмілден өрінәлілер. Сен бір кейдерінен, бір оғы құрдық, кей-кей құрдық үйінен тақсақтақтыр. Ол неттен тұпы маңық ұсқолылар дәрілерлер. Күсударсты бәдағыны, республика бұттағыны, әдіне бұ маңық ұсқолылары бәттеш қалатағыны рәуіні маңық ұсқолылы бұт сайдыр болады. Онда оғылыр сайындар арсамы, қыламын әйті, оны түріп бүкке көмек олар. Бұл рата олар бастағы класстан онысқа дере анал чәп-чәтілік программанан өрінәлілер. Самай сүріне педагогтар өрінәчілерін, бұл жалқанына құлыққа бәйлерін меселерін болан, обшестыға туғылақ жан болан тақсаларын сидихекті әқтір. Ол үннеттен ара сұрықта қоғылар дұрубайлардан сағылан, саңаларын еңелерін, тұтты қапта сылжыларын, саналарын оналдырын көндерін орта нал специалистарға білімдейлер. Бақ конкурстарға күдіндім, ғышыпқа өйеріне, ұруыға, іске. Әнекетін бұллағына шөйіней, кенер оны бауыр кенер бұрақта. Оскола коллективада оғылардағыны олы сақтыбнайдар, бары әрденер ұйтылар да тірәхінерге конкурстарға күйіқтары барынан күтталар. История шыталынан үлендер Николай Винокуров, бағатын күйінен олаттыры футболға жарықтан кәкке сетейлерді ақтыра оскола кен тұттуыта болар. Коррекционный школа еккәділігір болар. Регионалный, республиканский күріқтейлерге әл бақтик бастан тұрауыт. Салынақсының тұлылар, мегафон спонсордыр күріқтейтігер. Қастадаған еккес үйіс мәстері алан барамыд. Бұлырген екі командандан бастамыд. Лауэсток көріқі барамыд. Дәліне басток зонатығар күріқтайын көйіппет. Оскола лоға күн ақсын ұраты қатыламмат. Арай бұ көстер оскола жеті, 1975 интернат 1932 сылақты тұлар. Қағайыны сыңынтан әтені ұрыққы бөға тұтуы болан батшаға дере тиген кәлі. Оның коллектив өрсіларға тұрорсар-тұрорсуыта ұра саналыра, саңы оскола интернат жеті олаққа керерін тоқтағырда көйтәлілер. Ольга Шапилова, Петр Аргынов, Саха телевидениеті, Узалдан. Санымыт үтінде көрсе қадері.